добро враждуват против мене, за дето следвам доброто. Не ме оставяй, Господи Боже мой, не се отдалечавай от мене. Побързай ми на помощ, Господи, Спасителю мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи. Аминь. Бог е Господ и ни се яви, благословен е идещият в името Господне. Бог Господ. Глас перви. Бог Господ и яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господ и яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господ и яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господ и яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Радуйся, благодатная Богородице Дево, и с Тебе возсия солнце правды Христос, Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и ты, старче праведный, приеми во обятия Свободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Боже отец наших, творяй присно с нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами преподобнаго Партения и преподобнаго Лука и Априон их во мире оправи живот наш. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, благодатная Богородице Дево, и с Тебе возсия солнце правды Христос, Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и ты, старче праведный, приеми во обятия Свободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Младенствующий мене ради, ветхий день ми чищением приобщающийся, чистейший Боже, да плотоверующии мне юще от Девы, и сим Симеон поучаяся познатия Бога, явшагося плотию, и яко жизнь лобзаше, и радуяся старчески взываше: Отпусти мене Тебе, ибо видех живота всяческих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Сый со Отцем на престоле святем, пришед на землю, от Девы родися, и Младенец бысть в клети сей неописан, егоже приим Симеон на руки, радуяся глаголаше: Ныне отпущаеши, Щедре, возвеселив раба Твоего. Помилуй мя, Боже, по голямата си милости, по многото си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях. Защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че ти си прав в твоята присъда, чист в твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение тогава на Твоя олтар ще възложат. Телци, утробо девичо осветиви рождеством Твоим, и руце, Симеоне, благословиви, якоже подобаше. Предварив ини не спасъл еси нас, Христе Боже, но умириво бранех жителство и укрепи люди, ихже възлюбил еси, едине Человеколюбче. К Богородице притецем, хотящи и Сына Ея видети, к Симеону носима Егоже с небесе, без плоти видяще дивляхося глаголеще: Чудная зрим ныне и преславная, непостижимая, несказанная, иже бо Адама создави носится яко младенец, невместими вмещается на руках старчих, иже в недрех неописанных сии Отца Своего волею описуется плотию, а не Божеством, един Человеколюбец. В седмият ден на месец февруари празнуваме светлата памет на преподобния Партений, епископ Лампсакийски, и на преподобния Лука Елладски, и на преподобния Априон, епископ Кипърски, Потехните молитвы, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Аминь. Хвалим, благословим, покланяемся, поюще, превозносяще во вся веки. За законы отеческия, блаженнии во Вавилоне юноши, пред бедствующе царюющаго оплеваша повеление безумное, и совокуплени, имже не сваришася, огнем державствующему достойно воспеваху песнь. Господа пойте дела и превозносите во вся веки. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем, яко призрена смирение раби Своея. Се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотворим невеличие Сильных, и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу местию Своею, расточи гордые мыслию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Бога человеком невозможно видети, на Него же не смеют чины ангельстии взирати. Тобою бо Всечистая явися человеком, Слово воплощенно, Егоже величающе с небесными вой Тя ублажаем. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Духом во святилище предста Старец, на руки воспрят, закона Владыку, вопия днесо возмя, плотских разреши, якоже рекл еси. еси с миром. Видех бо очима, откровение языков и Израилю спасение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Духом во святилищи представ старец, нароки восприят, закона Владыко, вопия нидеце возмя, плотских разреши, якоже рекл еси с миром. Видех бо очима, откровение языков и Израилю спасение. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу отдаваме, на Отец и Сын и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Аминь. Слава на Тебе, Който си ни показал светлината. Слава във висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти заради великата Твоя слава, Господи, Царю Небесный, Боже Отче, Вседержителю, Господи, Сыне Единородный Иисусе Христе и Святый Душе. Господи Боже, Агнец Божий, Сыне на Отца, Който вземаш върху Си греховете на света, помилуй ни. Защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всеки ден ще Те благославям и ще прославям Твоето име во век и във век века, Господи. Прибежище си бил нам от рода в род. Аз рекох: Господи, помилуй ме и изцели душата ми, защото съгреших пред Тебе, Господи. Към Тебе прибягнах. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, защото у Тебе е изворът на живота, в Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта Си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете Си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Господи, помилуй. Подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, Тебе, Господи. Аминь. И духови твоему. Тебе, Господи. Аминь. Носящий чистая и Пречистая Дева Содетеля и Владыку, яко младенца на руках в церковь входит, приими, о Симеоне, Господа славы, якоже известился еси от Духа Святаго: се бо прииде, ни не видеша, благий Боже, очи мои, Твое обещание. Разреши мя скоро, раба Твоего, Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Радуйся, яже радость мира приемшая, Христа Жизнодавца, и оставшая печаль, Деву прематерню. Благо е да славим Господа и да воспеваме Твоето име, Всевышний, сутрин да возвестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Боже, Отец наших, творяй присно с нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами преподобнаго Партения и Лукия прием их в мире оправи живот наш. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Боже, Отец наших, творяй присно с нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами их в мире оправи живот наш, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, благодатная Богородице Дево, из Тебе бо возсия Солнце правды Христос, Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и ты, старче праведный, приеми во объятия Свободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, Господи, помилуй. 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 Тебе, Господи. Аминь. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Спаси ны, Сыне Божий, во святых небеси, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых небеси, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых небеси, поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертный Сый, изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправый, един Сый Святыя Троицы, прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас, Господи. Аминь. Радуйся, благодатная Богородице Дево, из Тебе бо возсия Солнце правды, Христос Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и ты, старче праведный, приими во объятия Свободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Сказа Господь спасение Свое пред языки открый, правду Свою. Спаси ны, Сыне Божий, Иже во объятиих праведнаго Симеона носивыйся, поющия Ти: Аллилуйя. Радуйся, благодатная. Радуйся, благодатная Богородице Дево, из Тебе бо воссия Солнцеправдый Христос, Бог наш, просвещаяй сущия во тме. Веселися и ты, старче праведный, приими во объятия Свободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Боже, Отец наших, творяй присно с нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами их мире оправи живот наш. Одеянием Твоим чудесным победишася вражия силы до конца неделе преславная, идоложрения бо тьма далечайше, креста честнаго светлостию изгнала еси, Дево чистая. Христо Богу молися даровати нам верную милость. Ты на земли вседушно Христа возлюбив и Того заповеди соблюдая, яко реки благоутробием иссохши, нищетою богатно напоил еси, и люди Твоя снабдил еси, и рака мощей Твоих благоухания церкви всем подавает. Сего ради, святе Стефане, молимся, испроси душам нашим верную милость. Утробо девичья освятивый Рождеством Твоим, и руце Симеоне благословивый, якоже подобаше, предваривый ныне, спасл еси нас, Христе Боже, многомирово бране жительство, и укрепи народ, егоже возлюбил еси, едине Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый безсмертный, помилуй нас. И Духови Твоему. Прокимен, глас трети. Душата ми величае Господа, и духът ми се зарадва в Бога Спасителя мой, зашто Той милостно погледна унизеността на рабинята си, защото ето, отсега ще ме облажават всички родове. Посланието на светия апостол Павла до Галатяни. Чтение. Братя, понасяйте един другиму теготите и така изпълнете закона Христов. Защото който счита себе си за нещо, бидейки нищо, той себе си мами. Нека всеки изпитва делата си, и тогава ще има похвала само в себе си, а не пред другиго. Защото всеки ще понесе своето бреме. Наставляваният със слово да дели всяко благо с оногова, който го наставлява. Недейте да се лъжете, Бог поругаван не бива. Каквото посее човек, това и ще пожъне. Който сее в плътта си, от плътта ще пожъне тление, а който сее в Духа, от Духа ще пожъне вечен живот. Като правим добро, да се не обезсърчаваме, защото ще пожънем в свое време, без да се уморяваме. И тъй, докле имаме време, нека правим добро на всички, а най-вече на своите по вяра. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Духови Твоему. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Аминь. Житейское отложим попечение. Аминь. Яко да Царя Подымем ангельскими невидимо дари носима, чинми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аминь. И Духови Твоему. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную. Вярвам в един Бог, Отец Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, Светлина от Светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, съборна и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Милость мира жертву хваления и со Духом Твоим. Имаме ко Господу. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. Осанна в вышних, благословен, имя Господне. Осанна во вышних. Аминь. Аминь. Тя величаем.